Câble mâle mâle، تقدر ترياليزيه، تصنعو وحدك. Mâle تشوف روج مع ال rouge، noir، vert مع ال vert، blanc مع ال blanc، noir مع noir. و même temps دبر هكذايا باش تروستاتي l'appareil. هاي ليك هنا كاين هنا ثقبة صغيرة تاع الرصطات هنا. Comme vous le voyez. Voilà. وال câble. نوريكم logiciel. نوريكم. دوكا نروحو ل l'ordinateur. طلع ال logiciel هذا USB Board Tool وطلع firmware، راني خليتك تحت في ال site، طلعهم من ايضا. Bon، نروحو la boîte تاعنا، نروحو la box TV، نديرو restart، ندخلو الكابل، يطلع ال logiciel. Voilà، connecte، هذه connecte. Voilà، on exécute، start. Comme vous le voyez، بدا يطلع، بدا يطلع حتى يكمل كاع téléchargement، ما خلطو في والو حتى يكمل. طلع لنا firmware. Voilà، l'appareil flashé complète، l'appareil flashé complètement. مبروك عليكم Mi Box. Après flash، دوكا نسيوها. On va l'essayer، on va la brancher. Voilà. On va voir. Voilà، ATV Expérience، مبروك عليكم فلاش واحد اخر سيوه.